Hello khapuni takte bukhuk chong tini norok na hai ani kotal video ho malam sugo tan ke norok kotal ngoi tong hake ani channel no norok subscribe khair di sajagoi tong hake norok like share rok khairnen tapok di ko tini norok ni bagai hai blai no nangkok mani kok khai tu phai tongo ka norok obon bo pulen sing pai thak jora support khlaji ang pori nai hake subrai jisu kristoni da sengyago nadi sakni musung tui tongna bagai tomung hanya tongna tawan sugdi hingke khabani takte bukhuk chong ang tini norok no o jaga o kok sana musuk manike subra jisu kristoni daseng no yago nadi subra jisu kristoni daseng katamo bible kasung o bible no sung krakhe yago romai ma tuinai sung kaham ka bukhao poituma khlainai sakni musung tui tongna bagai tomung hamya tongna tawan sudi judi no naji sung kaitoni da seng tu yawoi sakni musung tui tongna bagai tomung hamya tongna tawan sudi naji sung kaitono suri nai rok sukse baksa borok onek kaitono suri pano saya lama o himui tongo saya lama thanglai tongo hingke naji abnang sana musu sakni musung tui tongna bagai tomung hamya tongna bagai tawan sukti kitchapon aba hai rokno tawan sukti tomung hamya tongnani tai sakni musung tui tongnani aba hai rokno kisapon tawan sukti jongno jisu tam saka jisu saka anu sim sunor puitu khlaji tai potre potongno tawan sukdi norok hakese norok ni habanta manai hakese norok rangsak ni moto sokat manai misam kesungla naji sung jotono sini jar musung tui mangsa sung wan soklai nai samong khlai tung tini ang ani je khaka tuino bihi bosani kongnai o ang je khaka tuino ang samong khlai tongoi mano haiba naji sung kuni kaisa kangke sung kok nalaiman bising tuino sung kaitono kirman bising tuino sung kebaba tomong kaham tongoi tongo kebaba kaitono kiriya bihi bosani kok naya kangke derana derai tongo kahani bagano khabungni takte bukhuk chong tini obono sung sakni bagai wan soktai hikni bagai wan soktai bosarokni bagai wan soktai nukhungni bagai wan soktai kaitoni thani tongo asukno jotono na।